Amen. Syalom ma di hita saluhutna, amang inang. Las ni rohanta di manogot on, na manutturhon anak boru ni Poniagal, na naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon on, i ma Sulianti Situmorang dohot Lora Jayanti boru Pandiangan. Hata ni Debata di tongatonganta di bagasan tingki on. Tarlumobi di hamu na dua penganten. Surat ni Apostel Paulus tu huria Pilippi, bindu 2 ayat 2. Pilippi 2 ayat 2, songon on ma didok disi. Gohi hamu ma halas ni rohangkon, sada ma parrohaonmuna, sada ma haholomon, saroha sapingkiran ma hamu. I ma sahatna. Selamat di hamu na dua. Ate, angoli dohot roham, Sulianti dohot Lora. Anda sudah berada pada titik yang selama ini Anda harapkan dan Anda bangun, di mana saudara sebentar lagi akan dipersatukan oleh Allah menjadi sebuah keluarga yang baru, menjadi suami dan istri, di mana Tuhan akan segera memberkati saudara melalui ibadah kita dan hamba Tuhan yang hari ini. Jala songon i ma natoras ni paroli paranak ate, molo dope anakna angoli. Anggo si Lora, nga dope anakna. Na angoli, Lora. Jadi, anggi bote, abang sama adik ya. Ada perempuan maksudnya. Jadi, anggo pengantenta na i jolo ma, datang dari tempat jauh, dua-dua. Pulau Dewata, Bali. Jala na on, dari zona di sini. Molo pengantenta dua, di ati beta kami tu Bali, di Bandara Internasional Gusti Ngurah Rai. Disi do boru Pandiangan karejo. Jadi, unang lilu hamu di pardalanan. Adong do tour guide-ta dison. I ma si Sulianti on. Tong do di Bali karejo anakna. Jadi, na pajumpang disan do nasida na dua. Ala adong disi partemuan ni halak pemuda-pemudi Batak ninna. Disi ma pajumpang nasida. Jala hata ni dongan halak na dua. Onom taon ninna. Ceritana tu hau ate. Anggo aslina boha ate. Sebenarna, na gancang pe dohononku tu hamu na dua, ni pamuli, dohot roha. Ala nunga mansai bagas rohamuna onom taon. Ate, artina Anda satu dengan yang lain sudah saling mengenal sifat, karakter, kebiasaan, hobi, keinginan, bahkan kekurangan masing-masing. Sudah saling tahu. Antara Kristen berbagas sama sekali. Antong, tangihon hamu ma jolo hata ni Debata, taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni Debata. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi ibana bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus: Ganup na paulakon na niolina ia soala na marmaina, na pangalangkuphon, pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadong ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parrihutanmuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so marsuda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloion ni Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parrihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon boto, borhat, gohan, mardongan halangkohon dohot halimahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon Situmorang. Olo do ho mangkajongjong di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka na dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Lola Yanti Pandiangan na nirimon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho mangajuaju dohot hagaleonna tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu ibana manang tadinghononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang, si Lola Yanti boru Pandiangan di riring ni si Sugandi Situmorang on bahen dongan na saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Sugandi Situmorang on gabe siputungmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalahon na torop maradophon ibana dohot marparangehon parange na badia mamboan hahakristen ho, jala na so tupa mahilolohon ho manang tadinghononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Antong pasidung na tangan siamuna ma hamu paboahon i padanmuna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do mandok na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Raja Yanti, boru Pandiangan. Songon tanda ni parpadananta di adopan ni Debata dohot tanda ni holong ni rohangku tu ho. Anggiat dipatulus Tuhanta parpadananta on sahat ro di na manjalo pasupasu parbagasan di hita di dunia na. Hujalo ma cincin na nilean ni Sugandi Situmorang tu ahu songon tanda ni parpadananta mangontong tu dohot songon tanda ni holong ni rohangku tu ho. Sai anggiat ma dipatulus Tuhanta parpadananta on sahat ro di na manjalo pasupasu parbagasan di hita. Hupasahat ma cincin on tu ho Sugandi Situmorang sadari on songon tanda ni parpadananta di adopan ni Debata dohot tanda ni holong ni rohangku tu ho. Anggiat dipatulus Tuhanta parpadananta on sahat ro di na manjalo pasupasu parbagasan hita di dunia. Jalo ma cincin, jalo ma cincin na nileanmi tu ahu, Lola Yanti boru Pandiangan, songon tanda ni parpadananta mangontong dohot songon tanda ni holong ni rohangku tu ho. Sai anggiat ma tutu dipatulus Tuhanta parpadananta on ro di na manjalo pasupasu parbagasan hita. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma lobina tu hamu jala asi ma rohana di hamu. Didongklakkon Tuhan Debata ma lobina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Goar ni pangoli Sugandi Situmorang, lahir 5 Desember 1992, dengan istri bernama Lola Yanti Pandiangan, lahir 10 Februari 1992. Menerima pemberkatan nikah di Gereja HKBP Matapalo, Resort Siallagan. pada hari Sabtu, 26 November 2022. Pendeta yang memberkati, melaksanakan pelayanan pemberkatan, saya Pendeta Doktor Gari Sinurat, Sarjana Teologia, Pendeta KBP Resort Simalungun, Pendeta Doktor Gari Sinurat, Sarjana Teologia. Melaksanakan ini, mau dipergunakan kami sedang. I ma na marsongon i ma hamuna. Las do rohanami angka natoras, tarlumobi ma hami angka parhalado na sahuria on, mambege barita na hot do haporseaonmuna nang pe di pangarantoan hamu na niparserahan i, dipillit hamu do, dipillit ho do, amang, tu gandi, boru hita i, jala donganmu sahaporseaon. Alani i, asa lam manangkas, asa tongtong do kenang-kenangan, asa adong jahaonmuna uju di pangarantoan hamu ate. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Songon i ma sahat ni hata, torop ma di ulaon. Yang didirikan atas dasar iman teguh. Bila gelombang arus pencobaan menimpamu, semua teratasi karena Yesus nahodamu. Yesus memberkati rumah tangga berdua. Kasih-Nya mengiringmu selalu sepanjang umur hidupmu. Yesus memberkati rumah tangga berdua. Kasih-Nya mengiringmu selalu sepanjang umur hidupmu. Sai pamangan rohamuna ni tangan, martua ma ho jala sonang. Di hamu natoras ni halak dohot boru, nuaeng nunga gabe sada keluarga na dipamasuk. Tongtong ma tangiangkon hamu nasida marhite-hite tangiangmuna, anggia mardongan saripeon nasida, dihaholongi nasida di bagasan dame dohot holong na sian Debata. Raja ni Debata dohot hatigoran. Tung i tambakononna do angka ondeng